¿Qué será? ¿Qué será? ¿Será una boda charra? ¿Será una callejoneada? Ahorita lo averiguaremos, banda. Bueno, gente chula, gente bonita, esto es Zacatecas. Esto es Zacatecas, ahora sí que quién sabe por qué sería la tambora, porque aquí para todo es tambora. Boda, tambora. 15 años, tambora. Salimos del trabajo, tambora. 15 años, tambora. Fin de mes, tambora. Vacaciones, tambora. Esto es Zacatecas, gente. No piensen como que ¿qué festejan? Festejamos todo, raza. El zacatecano es muy alegre. Y más alegres son lugares como Jerez, municipio Pueblo Mágico, Jerez, Zacatecas. Creo que todavía podemos encontrar más la esencia de lo que es el zacatecano, racita. Entonces, pues como les comento, no nos sorprendan. Así somos en general.